І закінчуємо п'яту кафізму. Господи, помилуй 40 раз і молитва. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже праведный и хвальный, Боже великий и крепкий, Боже первичный, услыши грешнаго мужа молитву, в участии услыши мя, обещавый услышати во истине Тя призывающих, и не омерзи мя, нечестие устне имуща, и во гресех содержима упование всех концев земли и странствующих далече. Приими оружий щит и востани в помощь мою, излей меч и заключи сопротив гонящих мя, запрети нечистым духовым от лица безумия моего, и да отлучится от моей мысли дух ненависти и злопомнения, дух зависти и лести, дух боязни и уныния, дух гордости и всякия иная злобы, и да угаснет всякое разжжение и движение плоти моея, от дьявольского действия составляемое, и да просветится моя душа и тело и дух светом Твоего божественного познания, да множеством щедрот Твоих достигну соединения веры в мужа совершенна в меру возраста, и прославлю со ангелы и всеми святыми Твоими всечестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.